الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. المنبر المنير للدعوة، za liimoro jina kala a ma koy ga to liimoro iyyanta, da المحاضرات الشيخ يوسف عمر جلو، da النساء طاهرات، za liimoro jina kala a ma koy ga to liimoro hinzanta. Alhamdulillah, Irkoy n'iri funa g'iri cabe atalaata. Irkoy n'iri cabe atalaata, mani mate kaŋ atalaata kulu iri ga care cawandi, wala mo iri ga care fahamandi hari kaŋ ga te iri se nafa nduɲɲa nda alaahara. Iri ga ŋwaaray Irkoy m'iri waafakandi wo-din boŋ. Amma iri hunkuna cawo, haya kaŋ ay ga ba iri ma caw ga taasu ga du a ra nafa, nga ga ti al-udhiya, hari kaŋ se i ga ne cibsi. Cibsi boŋ no ay ga ba iri m'iri cawo te hunkuna. Da i ne cibsi, ifo ga ti cibsi? Kalima wo, a wane asalo laarab ciina ra, i si ne kala al-udhiya. Udhiya wala mo cibsi, alfagey ne nga ga ti ما تذبح من بهيمة الأنعام، أي الإبل والبقر والغنم من المعز والضأن، تقربا إلى الله تعالى أيام العيد الأضحى. I ne da i ne cibsi, nga ga ti ما تذبح, nga ga ti hari kaŋ i ga dumbu, i ga wi, من بهيمة الأنعام, kaŋ ga ciya almaney din, anneema almaney din ra. Ifo ga ti anneema almaney? Hari kaŋ na za yo, da haw, da feeji nda hincin, ngey ga ti anneema almano. Way hari kaŋ i ga wi almaney wo ra afo, تقربا إلى الله تعالى, boro ma wi da anniya kaŋ ni ba ni ma maanu Irkoy do no da almano wane wiyaŋo. أيام العيد الأضحى, iido wane jirbey ra. Ba kaŋ alfaga fooyaŋ i ne a wane taarifo, hari kaŋ se i ga ne cibsi, nga ga ti ما يزكى تقربا إلى الله في أيام النحر بشرائط مخصوصة. I ne nga ga ti hari kaŋ boro ga wi da anniya kaŋ ni ba ni ma maanu Irkoy في أيام النحر, iido wane jirbey ra, بشرائط مخصوصة, da nga wane sharto kaŋ i suuban a se. Cibsi wo, waati fo no i ga cibsi, wala mo cibsi waati fo ni du a addiina ra? Alfagey ne, شرعت في السنة الثانية من الهجرة. Cibsi wo, hijira gonda jiiri hinka, hijira jiiri hinkanta ra no i na cibsi te addiina alsilaamey se. Cibso wo kaŋ i te addiina alsilaamey se, kaŋ addiina no, man ni du wo-din daliilo? A wane daliilo, iri mana du a kala Kur'aana ra, da hadiisa ra, da koyne mo alfagey me-a-me wane waafaka kaŋ i waafaka boŋ. Da iri ye ga guna Kur'aana ra, Irkoy go ga ne iri se, فصل لربك وانحر. Irkoy ne boro ma jingar Irkoy hinne se, wo-din banda وانحر, boro ma dumbu. Danga ni ma cibsi nooya. Alfagey ne, hari kaŋ i ga boona nda a nango, nga ga ti الأضحية بعد صلاة العيد. Nga ga ti وانحر kaŋ i ne i ma dumbu, boro ma wi, nga ga ti i ga boona nda cibsi hari banda kaŋ boro ban ga koy ga boŋ jisi. Wo-din banda da ni ye aaya fo ra, Irkoy mana ne kala, ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Irkoy ne, ولكل أمة. Irkoy ne, al'umma kulu, جعلنا منسكا, iri daŋ i se hari kaŋ i ga wi, alman yaŋ kaŋ i ga wi. Ifo se no i ga wiyaŋo din te? ليذكروا اسم الله, i ma du ga Irkoy maa ce, على ما رزقهم من بهيمة الأنعام, i ma du ga Irkoy maa ce, i ma Irkoy maa ce ga saabu haya kaŋ a n'i azurta, haya kaŋ a n'i arzakandi nda, kaŋ ga ci almana, anneema almaney din kaŋ Irkoy n'i no. Bal i du hadiisi kaŋ tabbati kaŋ Imam al-Bukhari na filla, Muslim na filla, Nisa'i na filla, i na ta Anas bin Malik ga, رضي الله عنه, a go ga iri no laabaari. A ne, ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرعين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Anas go ga iri no laabaari, a ne annabi a na feeji gaaru hinka wi, kaŋ gonda hilliyaŋ, kaŋ ga naasu, feeji gaari hinka kaŋ annabi wi. Nga bumbo no n'a wi da nga kamba, wa samma wa kabbara. Annabi na Irkoy maa ce, a ye ga kabbaro, a ne, bismillah, Allahu akbar, day a na feeji hinka wo wi. Yaadin no mo a ye ga tabbati hadiisi ra kaŋ manti ba nga bumbo wane wiyaŋ, a ye ga sahaabey yaamar, bal borey kaŋ yaŋ sinda sahaabey ra mo, a n'i no i cibsi nda. Ma ne mate kaŋ iri du hadiisi kaŋ Imamul Bukhari na filla, i n'a ta Uqbat bin Amir radiyallahu anhu ga, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam a'tahu ghanaman yuqassimuha ala sahabatihi dahaya, fabaqiya atudun fadhakarahu li Rasulillah, faqala, dahhi bihi anta. Uqbat bin Amir radiyallahu anhu, a go ga iri no laabaari, a ne Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a na nga no almanyaŋ, ga ne nga ma fay sahaabey se. A ne nga kaŋ ga na almaney wo fay sahaabey se, nga na bora kulu no, a ka ga cindi hinciniize fo. A cindi hincin fo, kulu Annabi ne a se, dahhi bihi anta. Annabi ne a se, ma cibsi nda nin, Uqbat bin Amir. Ma sambu wo-din ga cibsi nda. Wo-din banda mo, alfagey kulu waafaku cibsi wo addiina no. Wo-din se da ni ye Al-Mughni Ibn Qudama wana ra, a gonda sanni fo kaŋ a ne, fala yu'lamu mukhalifun li mashru'iyyati al-udhiya, faqad ajma'a al-muslimuna ala mashru'iyyatiha. A ne iri si bay alfagey me-a-me ra boro folloŋ kaŋ ho caraw cibsi wane miso ra. Alfagey kulu yadda kaŋ cibsi wo addiina no, boro ma cibsi. To, da iri faham wo-ne wo se, cibsi nafa fo no go a ra, wala mo hikima fo no go cibsi ra? Ifo ga ti hikima kaŋ go cibsi ra, wala ifo se no Irkoy ne i m'a te? Hikima jina kaŋ go cibsi ra, i jina alfagey ne at-taqarrubu ila Allahi ta'ala biha. Cibso wo kaŋ ni te, almano kaŋ ni wi, ni go maanu Irkoy no da almano wo. Almano wo ni ga te sababu no kaŋ ga maanu Irkoy ga. Zama Irkoy mana ne iri se kala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Irkoy ne, qul, Annabi ma ci i se, inna salati, ma ne i se ay jingaro, wa nusuki, d'ay wane wiyaŋey, almaney kaŋ yaŋ ay ga wi, wa mahyaya, d'ay baafuna, wa mamati, d'ay wane buuyaŋo, lillahi rabbil alamina, a kulu Irkoy wane no, la sharika lah, ay si Irkoy margu nda hay kulu, Irkoy hanan. Wa bidhalika umirtu, wo-din no i n'ay yaamar nd'a, wa ana awwalul muslimin. Ay ga ti alsilaamey boro jina kaŋ yadda nda wo-ne wo. Da iri ye aaya fo ra kala kaŋ Irkoy ne, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Irkoy ne, lan yanala Allaha luhumuha. Cibso wane hamo din, a si koy Irkoy do. Irkoy si ba hamo. Wala dima'uha, kuro mo si koy Irkoy do, Irkoy si ba kuro. Walakin yanaluhu taqwa, Irkoy si ba kala nga wane humburkuma. A ma ciya Irkoy hinne se no araŋ n'a te. A go cibso wane hikimey ra, nga ga ti Annabi Ibrahim wane sunna baafunandiyaŋo. Lokaco kaŋ cine a hindiri ga di nga wane izo, nga go ga a dumbu. Akhiiray Irkoy ne a ma koy ga nga izo dumbu. A koy a n'a kanandi, a ga ba ga a dumbu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Wa nadaynahu an ya Ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wa fadaynahu bi dhibhin azim. Lokaco din kaŋ a n'a kanandi a ga ba ga a dumbu, Irkoy ne ni n'a ce, he nin Annabi Ibrahim. Qad saddaqta ar-ru'ya, ni na hindiro din cimandi. Inna kadhalika najzil muhsinin. Iri wo ya-cine no boro hanney, borey kaŋ yaŋ ga boriyandi, iri g'i bana nd'a. Irkoy ne, inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wo-ne wo balaawu bambata no kaŋ iri na Annabi Ibrahim jarraba nd'a. Wa fadaynahu bi dhibhin azim. Iri na Annabi Isma'il, iri n'a fansa nda ifo? Iri n'a fansa nda gaaru feeji, gaaru bambata no iri n'a fansa nd'a. A go cibso wane hikimey ra, nga ga ti shukrullahi ta'ala ala ma sakhkhara lana min bahimatil an'am. Nga ga ti Irkoy saabuyaŋ, zama se Irkoy na almaney din, anneema almaney din, Irkoy n'i dogonandi iri se. A ga hima iri ma Irkoy saabu. Irkoy ne, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Kadhalika sakhkharnaha lakum la'allakum tashkurun. Irkoy ne, fakulu minha, araŋ ma ŋwa cipso din ga, wa at'imul qani'a, araŋ ma talakey din no kaŋ yaŋ si araŋ ŋwaaray, wal mu'tar, da wo kaŋ yaŋ mo na araŋ ŋwaaray. Boro kaŋ na araŋ ŋwaaray, araŋ m'a no, boro kaŋ mana araŋ ŋwaaray mo, araŋ m'a no. Hala day bora ga muraadu ga koy a ga. Irkoy ne, kazalika sakharnaha lakum. Irkoy ne, yaadin no iri na almaney din dogonandi araŋ se, la'allakum tashkurun. Irkoy ne, hamba ga ra araŋ ga Irkoy saabu. A go cipsi wane hikima ra, nga ga ti alfagey ne, tawhid as-saf wa nashr al-ulfa wal mahabba bayna al-muslimin wat ta'awun baynahuma ala al-birri wat taqwa. A go cipsi wane manufa ra wala hikima ra, nga ga ti, a ga naŋ alsilaamey ma ciya afo, baakasinay ma furo i game ra, i ma care gaakasinay gomni boŋ mo. Zama ni ka gar cipsi ra, boro iyye ga hin ga margu haw boŋ, boro iyye i ma margu haw boŋ. Ni di, wo-ne wo a go cipso wane hikimey ra, borey ma te afo. Ni ma di mo, boro iyye wala mo boro 10 ga hin ga margu yo boŋ i ma cipsi nd'a. Wo-din banda a go cipso wane hikimey ra, cipso da boro na te, nga no ga cabe kaŋ boro gonda Irkoy humburkumay ni bina ra. Zama Irkoy ne, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Irkoy ne, nga wane hayey kaŋ yaŋ nga wajabandi wala mo nga wane ibaada haray, boro kaŋ n'i beerandi, bora alaama no ga cabe kaŋ a wane bina ra gonda Irkoy humburkumay. Bal a go cipsi wane hikima ra, cipso wane nafa ni ga no a ga ye. Alkhayr alladhi ya'udu ala al-mudahhi. Alkhayr ya'udu ala al-mudahhi. Zama Irkoy ne, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Irkoy ne, lakum fiha khayr. Irkoy ne almaney din, iri n'a daŋ araŋ se no, iri n'i dogonandi araŋ se no, araŋ ma Irkoy gana nd'a. Lakum fiha khayr, cipso din kaŋ ni te din, a ga ciya ni se gomni. A go cipso wane hikima ra, alfagey ne, at-tawsiyatu ala al-ahli wal iyali wal jiran fi ayyam al-eid. A go cipso wane hikima ra, boro ma ni wane almayaaley, ni izey, da ni wandey, da ni wane gorkasinay, ni ma naŋ i ma ifo, i ma maa kaani. Danga i ma maa kaani cipso wane jirbey ra. A go cipso wane hikima ra, boro wane almayaaley, boro ma naŋ i ma maa kaani. Zama i du hadiisi no kaŋ Muslim filla, Imaamu Ahmed na filla, Ibn Abi Shayba na filla, Nushaybat al-Hudhali, a go ga iri no laabaari, a ne Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne, ayyamu tashriq, ayyamu aklin wa shurb wa dhikrillah. Annabi ne, iido wane jirbey, jirbi yaŋ no kaŋ borey ga ŋwa, i ma haŋ, i ma Irkoy maa. Wo-din se a go hikima kaŋ go cipso ra, kaŋ ga naŋ ni ma naŋ ni wane almayaaley, i ma maa kaani cipso wane jirbey ra, i ma ŋwa, i ma haŋ. Ne no iri ga kay hunkuna, iri kuukandi iri wane atalaata wane cawo ra. Da Irkoy yadda, insha Allahu, mawduwo wo iri ga a kubandi. Imma atalaata kaŋ go ga ka, wala mo iri ma a kubandi hala atalaata ga te ga to, iri ga guna borey wane muraado ga koy mawduwo wo-ne wo ga. Nga no ga iri cabe mate kaŋ iri ga te. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.